Ena hoina jolabo, panch tenga loi thik banai na khai de. Ena hoina khai de, etia toh jolai na khatam hoise. Ya. Hello everyone, welcome back once again to my channel, and I hope everyone are doing good. To moi video age najai agete, kiman jun para etu sai na thaki ase, tai khan nimite ekta request, ekta kotha janai di ase. Apni khan notun ase koile moi la channel te please morom para subscribe kuri dibi, like and share kuri dibi. To etia moi aji banabole la video to apni khan thumbnail te sai kena dikhi thakibo. To etu tu caterpillar ase, hoilebi moikhan etu tu kha jat ase, silkworm nisina ase, hoilebi moikhan la etu tu jungle te pai. To moikhan la kotha ke etu ke hangchong mati. To apni khan kina mati etu najane. Kunuba tribe khan hobi, kunuba bosti, kunuba manu hobi, etu kha khan bi thakibo, aru nakha khan bi bishi thakibo. Etu banai kena, kinika banai, kinika cholai, kinika pakai, etu dekhai dibo. Actually, this is not a mukbang video, but then apni khan ke moikhan bi etu ekta ekdam weird, tane kobo, ekdam strange thing ena kha. Mon district te thaka khan para toh bishi jane, bishi bhag para jane thakibo etu bhok toh kinika khai, hoilebi out of Mon district or out of Nagaland, tai khan bishi bhag najana khan thakibo. Etu toh kha jat ase, bishi kunuba para toh scary, ekdam bhoi lagi kena allergic olai kena bi dikhibo pare, hoilebi etu khai kena saishe koile toh, apni khan taste janishe koile etu toh hodai khai thakibole la mon te thakibo. Etu bishi bhal ekta ase, aro organic ase nai kobo, bishi organic ase. Etu ghas la pata khan khai kena ola la ase. Etu khai na apni khan taste kuri saishe koile bishi etu la taste tu janibo, aro etu toh bishi cost ase. Olop chutu eman thakishe koile just say 300-400 ena mangi, etu bishi cost ase. To etu la cost hua la meaning toh etu bhal howa ase. To apni khan video age te kinika cholabo, kinika pakabo, aro kinika khai, etu bhal para sai thakibi de koina, video age najai agete etu viewers khan ke khata para etu janai di ase. Etu ase de, khabole jai ase etu. Sabse etu banai na delicious ase etu banai na. Ate ja. Ate ja. Ya. Takhan box bana bichare pura ena jabole ase de. Takhan etia box banabole ase etu bichare. Ena hoi jabo. Etu akila caterpillar toh moi first ena cholai de. Ena cholabo, panch tenga loi thik banai na khai de toh. Alag dunia la bhat sabji kha nishina ase. Alag taste ase etu. Kunuba ke toh allergic olabo hoilebi etu khai kena taste jana khan para thik janibo kinika etu la taste kinika ase. Akila etu hangchong toh ena kurina khai de, etia toh cholai na khatam hoishe, cholai ase. Etu tu ena piece kuri kena. Etia toh cook kuribole ready hoishe. Etu suingan coriander etu ase local la. Bamboo shoot and after that This ginger, garlic and the coriander, everything will be putting afterward. So hopefully apni khan bi etu bana toh bishi bhal para jani thakibo koina biswas ase. To etia toh bhat khabo. Tu ase kira toh. To etia etu khabole ase. Etu ase kila pokto, etu bamboo shoot, onion, etu tu soup ase, pani ase etu. Etu ase bamboo shoot. Soup ase etu. Wow. Etu ase. Etia hoise. Aji la video tu yate rukhibo. Next video age rukhi thakibi de koina etu janai di ase.